Hey, finally, sing sini kuya rest mano wheelchair ina mani tini riman kha. Okay, kuya to tong thok na to tong thok kha. Mana gade. Okay, bo belai tong thok kha. Okay, abono kisa aram khai kari kelang na. Bolo, nogro ko sai chung kaoi berai tong ma hata. Hingga belai tong thokat ini obo haike seng bono sobai mama ni bagai hingga yang te lai brum bono gerok jak ya kong himaya mo haike belai kosto tek to haike nok mani bagai angwan soka bono wheelchair ka sarina ni hingga bono finally tini riman kha belai hambai ishona mario abo hai jorawo bo soba mani bagai te belai hambai norok bo কয়েকজন সম্পন্ন খৰক নয় আবো হাইকে বিনি বাগে কিসা মিসা সোবা খা তেই প্রায় না আঙানি বাই থাংরিবই বন পাই রেখা গাই বেলাই হামবাই নরকনো সাপোর্ট খালাইমানি বাগে তেই হামজাক মারি দংমানি বাগে তা গাই বেলাই খাসরাঙ্গ আবো হাই সামগ্রক খালাই বেলাই খাই তব তং থগ আবনো ফাইদি সেং কাইসানা কইনাই নরকনো আং ফাইদি সেং যে মানসাক সোবা লাইনাই সোবা বসিনি বরক নমানো হামব boribo sini borok na boribo hambo sini borok na hambo developing bo sini borok na ham o sangsaro seng sak hamna sana ni bagi sini kai dor sung no sana mai rohria kaisa te kaisa suba laidi ham laidi bori laidi nai seno kai dor sana mai rohor nge ko koi to tong thok ja khana to tong thok ja kha mane gade obo manai to tong thok ja kha obo manai na nai thok ja khana nghe sang thang đó ta oh sei này cái finally sang sini kuku nhá nó có kalang thang cả bộ nó bên này wheelchair nó ya phải sang ta bốc thang lại sini ta cái bộ belai ham zak belai tong thok zak sini kuku đó ta sao vậy ta thang cả đó tong sini đó